Was geht ab, Leute? Vielen Dank, dass ihr wieder eingeschaltet habt und herzlich willkommen zurück zu Starfield. Wir sind ja noch hier jetzt bei den, im Ryujin Tower und verteilen gerade Kaffee. Coffee, finally. Und ich glaube, das Well, ist hier die let's have a Chefin look at gewesen, you. ne? Price. Ich bin nicht nur als Augenschmaus hier. Was? Ich hoffe, dir gefällt, was du siehst. Okay, das ist jetzt überhaupt nicht unanständig. Ich bin ein echtes Prachtexemplar. Ich weiß. Ich bin nicht nur als Augenschmaus. If only pleasure was the word for it. Lol. I'm Alexis Price, head of the legal department here, and I'll be direct. Any legal troubles you cause as an operative, witnesses, getting arrested, are my troubles. So steer clear of law enforcement. We may have connections with Administrator Bayou and the Freestar Rangers, but they aren't the ones I prefer to abuse. Okay. Wer ist Verwalter Bayou? Administrator Bayou runs Neon and is on the Freestar Collective's Council of Governors. We have a long-standing symbiotic relationship due to the contributions that Ryujin Tower brings to Neon. Welche Connections habt ihr mit den Freestar For Rangers? one, our connections with Bayou automatically grant us a slight connection with the Rangers. He has some amount of influence with his seat on the Council of Governors. But our strongest connection is local, with Ranger Price. Oh, Ranger Price. Bist du zufällig mit dem verwandt? He's the Freestar Ranger stationed here on Neon, and much to my dismay, my son. He could have been an amazing lawyer or businessman. But instead, he's chosen to waste his talents to protect the people of the Freestar Collective. Okay. Scheint ihr nicht zu gefallen. Ich bin wie ein Geist. Niemand wird mich je zu fassen kriegen. Kein Versprechen, ich werde tun, was nötig ist. Ich werde mein Bestes geben. Let's hope your best is good enough. Let me guess. You missed me and you couldn't stay away. Ja, und CS2 stürzt bei mir immer ab. Aber ich bin auch gerne hier bei dir. So, Kaffee ist verteilt. Howdy. I hope you enjoyed your little meet and greet. I thought you'd like to know the execs who you'll be impacting while on the job. Okay. Es war schön, ein paar andere Leute aus dem Unternehmen kennenzulernen. Mein Gefühl sagt mir, dass ich mit den meisten von ihnen nicht klarkommen werde. Der Tenor war, lass dich nicht erwischen. Ja. That doesn't surprise me. Now that you've met a few of the execs, let's get you started. We have reason to believe that our friends at Kelt Corp are trying to hack into our R&D server, since we're both competing for a contract right now. Okay, Keldkopf will sich also hier einhacken, ja. Es war ein großer Fehler. Klingt nach einem Job für die Neon Security oder die Freestar Security. Wenn Keldkopf auf illegale Aktivitäten zurückgreift, würde ich das als Verzweiflungstat werten. Ja, ich glaube, also ne, wir machen ja nichts anderes theoretisch, wenn wir Geschäftsspionage betreiben. Das war ein großer Fehler. My words exactly. We can't allow them to win the contract, nor can we allow the action to go unpunished. I'll be giving you a data slate with a file that you'll need to upload through one of their computers. Wie verschaffe ich mir Zugriff auf Ihre Computer? That's up for you to determine. Think of it as the creative aspect of your job. There's always more than one way to get a job done around here. Und was ist auf der Slate? Think of it as a lesson that Kelt Corp gets to learn the hard way. Wahrscheinlich irgendein Virus oder sowas. Klingt ziemlich banal, aber so viel Zeit haben wir noch übrig. Ist so gut wie erledigt. Remember, this is confidential. We can't have anyone at Kelt Corp getting suspicious. When all is said and done, it should be as if you were never there. Here's the data slate. Good luck. Das kriege ich hin. Oh, 12 Dietriche. So, Sarah, auf zur Geschäftsspionage. Sü. Beziehungsweise eigentlich machen wir ja Geschäftsgegenspionage.
Wenn man mal ehrlich ist. Lobby. Die Lobster. Ich weiß gar nicht, hatten wir hier jetzt noch was anstehen? Nee, ne? Also hier auf dem Strip quasi. Oh. Entschuldigung. Ich glaube, hier hatten wir soweit jetzt alles. Das hat ja gerade so gereicht. Geldkorb. Ah ja, stimmt. Mit dir noch mal reden sollen wir, glaube ich, ne? If you're here to buy, I'm afraid we only sell direct to retailers. Der Buch meint, du dürftest seine Schulden bezahlen. That's fantastic. I was worried he'd take it the wrong way, so I'm glad you were able to convince him. I'll arrange for the funds to be transferred immediately. Hopefully Father will forgive the late fees. And if he doesn't, I can always reimburse them when he retires. In any case, thank you. And here, for your efforts. Dankeschön. Naja, immerhin ein bisschen. Reicht das für ein Level? Oh, das reicht nicht für ein Level. Thanks to you, Saburo is free of debt, and I am free of guilt. Nice. Have a fine day. You too. If you'll excuse me, I have a deadline to meet. Natürlich. Und wir sind verborgen. Snack. Dann können wir ja hier rein. Nee, das wird nicht passen. Das aber. Tada! Status der Versandaufträge. Wait, wir haben uns doch schon mal in den Computer gehackt. Okay, Programm wird hochgeladen. Autostart initiiert. Suchordner werden hochgeladen. Wird ausgeführt. Netzwerk gefunden. Serverzugang gewährt. .exe-Datei wird hochgeladen. Wird ausgeführt. Uploadvorgang abgeschlossen. Verlauf wird gelöscht. Löschen abgeschlossen. Sü. Oh, das gab ein Level. Ja, und dann wissen wir auch, wo... Ach, scheiße, stimmt. Ich muss erstmal noch ein paar Schiffe kaputt machen. Erstmal müssen wir noch ein Schiff kaputt machen. Dann können wir fliegen erst gehen. Das heißt, wir behalten so lange den Punkt erstmal bei uns. Ich habe damit nichts zu tun. Ihr habt mich nie gesehen. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Und wieder zurück. Meine Nase ist immer clean, mein Freund. Das war ja bis jetzt nicht schwer. Zurück zu den Operations. This report isn't bad, but you're going to need more supporting evidence. Imogene's a stickler for details. And that's what I was afraid of. I just hate accessing the Combatech database. It's anxiety-inducing. I know what you mean, but that's your missing piece right there. All right, I'll get on it. Yes. Hallo. Well, look who survived their first assignment. How'd it go? Easy peasy. Weißt du das denn nicht schon? A fair question. We may have plenty of eyes and ears out there, but I'm still going to need an answer. Aha. Alles erledigt. Not a single setback. Huh. I knew you were going to be perfect for this job. If you recall, setbacks mean a lot of things for a lot of people. Payoffs,
Cover stories, cleanup crews. You get my drift. Mhm. The cleaner your work, the more intact your payments stay. I'm sure you understand. Ja, das verstehe ich. Das hättest du mich nicht einstellen können. Du kannst doch nicht allen Ernstes erwarten, dass ich in so einem Job makellose Arbeit leiste. Keine Sorge, ich arbeite so sauber, wie es nur geht. Saubere Arbeit bedeutet maximale Bezahlung. Ich arbeite so sauber, wie es And I hope it stays that way. In the meantime, I'll make sure that slate is properly disposed of. So, now that we know you're capable of handling some light cyber mischief, let's try your hand at a little framing. Unterschiebung. Ich soll jemanden ein Kuckucksei ins Nest legen. Sehe ich etwa wie ein Vogel. Was? Ja, One of our rein subsidiaries, Arboron, is currently competing for a contract against Laredo. Now, the buyer likes to keep their associations clean, and will be sending a representative to Laredo in Aquila City for an evaluation. We just need you to visit their office first and accidentally leave behind some incriminating evidence against their company. Okay. Und wie soll ich die Indizien The hinterlassen? inspection will be similar to an audit. These things are usually pretty thorough. Filing cabinets, desks. I trust you can be smart about it. Mhm. Worauf kommt es bei diesem Auftrag besonders an? We want a clean and careful job. Obviously, we don't want any bad press at this point, or we could lose the deal. I don't want to hear any news about bounties or bodies coming out of Aquila City. Keine Kopfgelder, keine Leichen. Okay. Alles klar, wird erledigt. Good. This one should be easy to pull off. Laredo has their own building, unlike Keltcorp, so at least there's only a single layer of security to deal with. Here's the slate we need you to plant. It holds confidential files that'll cast the perfect negative light on our friends at Laredo. Now, get going. Okay. Hast du noch Try not weiteres? to make a mess while you're gone. Können wir nochmal über die Details meines Auftrags durchsprechen? I've given you a slate with confidential files on them. You need to get into an office area of Laredo Firearms and plant the slate where an auditor can find it. I'd suggest a cabinet in the head office. Kannst du mich auch angucken? Danke. Sollte ich irgendwas über Laredo Firearms wissen? Laredo is run by Raisha Lance. Don't be surprised if you see her running the storefront or let her appearance fool you. She's a shrewd businesswoman, but an even more talented engineer, responsible for most of their better designs. Laredo is probably our biggest competition when it comes to weapon production, which is why this assignment is important. Mhm. Und was kannst du mir über Aquila City noch sagen? Well, it's not high on my list of travel destinations. Aquila City is the capital of the Freestar Collective, though you'd never guess by looking at it. It's dusty, dull, and a bit bigger on abiding by the rules since it houses the Freestar Rangers. Mhm. Caution is key. In der Tat. Ich bin überrascht, dass Sir bisher noch nicht gesagt hatte, wir machen jetzt Betriebsspionage. Weil manchmal äußert die sich da ja irgendwie zu, was man so für Quests macht. Okay, aber dann würde ich sagen, es ist jetzt Zeit, dass wir in App-Side reinspazieren. Weil hier auf dem Strip haben wir nichts mehr zu machen. Mit Ryujin müssen wir jetzt nach Aquila City. Heißt, wir gucken uns hier erstmal um. Da, sprich mit Maika. Das wäre beispielsweise für die DJ. Ich bleib mal erstmal unten. Lagerhaus 03.
So, warte mal. Wir können mal hier die auswählen statt der. Was geht denn hier so ab? So far nicht so viel. Das ist ja auch mal was. Okay. Hier geht ja gar nichts ab. Na gut, dann gehen wir wieder raus, I guess. Wenn da nichts ist. Okay, hier ist auch Ende. Ich würde trotzdem erstmal unten bleiben. Frag mich, ist das hier jetzt das Unterdeck dann? Und oben ist der andere Part? Es gab ja irgendwie Unterdeck und noch was anderes. Was haben wir hier? Verriegelt. Dafür brauchen wir den Lagerhausschlüssel. Ah, behalt den Scheiß. Guck mal, da ist unser Schiff. Nicht runterfallen, mein Freund. Okay. Habt ihr irgendwie ja was? Nee. Oh je. Schon wieder so einer. Oder ist das derselbe? Ich weiß es nicht. Unzugänglich. Verriegelt. Können wir aufsperren. Dann machen wir das doch mal, habe ich gehört. Okay, das funktioniert nicht. Das funktioniert aber. Nee. Ja. I'm hoping there was a good reason that was locked. Ja, ich glaube nicht, wenn ich mir das so angucke. Einheit B101 Schlüssel. Elevator. Wohin geht der Elevator? Moin. Unterstadt. Ah, nee, dann sind wir jetzt noch nicht auf der Unterstadt. Okay. What I don't sell? Fischhändler. I'd rather be doing this than getting mixed up with the gangs. Understandable. Ich werde dir mal nichts klauen. Du scheinst eh nicht schon viel zu haben. Too bad I can't squeeze any aurora from these fish. Sleep Crate. Euphorica. Da geht's zum Plaza. Okay, Euphorica. Gehen wir mal rein da. Okay, let's settle this once and for all. Velocity or Chimera? You kidding? Chimera, all day. Why do you think I'm here? I don't know. Chimera's nice, but Velocity?
That will get you hammered. See, you just proved my point. Down your third velocity, and you're out cold. By the third Micah Chimera, knows you're how to make a floating on drink. frickin' Cloud 9. I don't know Launch about you, Pass, that's okay. where I'd rather be. Hey! Welcome. Yeah, Please, you're right. make yourself comfortable. Micah learned to I make can a offer you a like that drink, anyway. or perhaps you're here seeking access to our members' lounge, where you can enjoy your Aurora experience in peace. Kannst du mir mehr über diese Mitglieder-Lounge erzählen? Customers choose our lounge because they desire a more relaxed and sedate journey as they experience the joy of Aurora. We have no blaring music, no crowds, no chaos. The mood here is specifically crafted to allow a full range of mindful self-exploration. Kann ich hier Aurora kaufen? Sorry, no. Aurora sales are only permitted through the Astral Lounge. We simply provide a safe haven for you to enjoy it in peace. If you desire access to the lounge, you can purchase admittance for a completely reasonable fee. Ja, ich Otherwise, weiß nicht, ob ich da you're rein welcome muss. to relax, listen to our music, and perhaps enjoy a chimera. Was ist ein Chimera? Alter, 5000. Du kannst mir It's a mal. specialty alcoholic beverage only served here at Euphorica. I'm sure you'll enjoy it. Bietet der Zugang zum Mitglieder-Lounge noch andere Vorzüge? Not only will you be able to experience one of the most exclusive Aurora lounges in Neon, you also have access to our private bar. The bartender down there is a personal friend of mine, and he sells some rather unique items. Ich glaube, ich lasse das mit der Mitgliedschaft No erstmal. problem. Let me know if you change your mind. If you need anything else, please, don't hesitate to ask. Natürlich. Welchen Drink würde... Ja, Chimera. Möchte Zugang zum Mitglieder-Lounge kommen und würde gerne einen Drink bestellen. Ich suche nach Informationen bezüglich einer geklauten Slate. Sie gehört eigentlich Borealis. I see. I'd be willing to divulge this information for the right price. Wie wär's, wenn ich dir meine Shotgun zeige und dann, ne? Woher weiß ich, dass mir die Info auch hilft? Because when you work the bar, your clients tend to be more honest than they'd like to be. And besides, information isn't a drink that you can sample. Warum sollte ich dir was erzählen? When clients come to my bar, they expect a certain amount of discretion. Eroding their trust is not something I'm willing to do. For free. Ja, kommen wir wohl nicht drum herum. Ich hatte gehofft, man könnte potenziell überzeugen, aber... Thank you for your business. The man you want goes by the name of Stratos. You'll find him at Madame Savage's. He's what you would call a fan of Miss Borealis's works. Or maybe fanatic is a more accurate term. Either way, he's the one you want. But you didn't hear it from me. Okay, Stratos. Was für eine Art Mensch ist Stratos? He's one of the usual lowlifes you'll find at Madame Savage's. He's also a very fervent admirer of Miss Borealis and her work. It wouldn't surprise me if that admiration extended to her possessions. For fans like him, trinkets and mementos are a way to get closer to the one they admire. Fallen stardust. Na gut, May all your journeys be safe. natürlich. Those chimeras really pack a punch. Warte mal. Excuse me. Achso. I don't suppose you're looking for a robotics expert, are you? I have a vested interest in getting out of Neon. Nein. So much for common courtesy. Ja, schade. Ich muss weiter. Ich habe noch nicht genügend Platz für mehr Leute auf meinem Schiff. Okay, das ist irgendwo dahin. Der legt mich doch am Arsch. Tja, mein Gott, Alter, das sieht hier ja aber auch einladend aus. Leck mich am Arsch.
Es scheint wohl doch möglich zu sein, von ganz unten wieder hochzukommen, oder? Irgendwie mit Boostpack hier hin und her hüpfen. Zieh dich. Okay, wo geht's denn hier jetzt hin? Slayton Aerospace. Ah. Okay. Wieso kann man hier hin? Schade. Es ist irgendwie alles weird. Das ist alles weird. Okay. Ich habe keine Ahnung, wieso, aber okay. Das ist irgendwie alles weird hier. Wenn ich das so sagen darf. So, meins. Da geht's zum Bayou Plaza. Be careful around here. Not everyone that stays in our sleep crates are reputable. I have some sleep crate units available for rent, but someone like you, trust me, you can do better. Kannst du mir etwas über diese Sleep Crates erzählen? If you're struggling, sleep crates are the budget accommodation choice of Neon. It's tight, it's got a smell that's an acquired taste. If you're in the market for a sleep crate, they sadly sell themselves because they're very, very cheap. Hmm. It's not that I don't like helping them, it's the opposite. I've got friends who fought in the colony war after all. Leute leben in diesen Dingern? That they do. It's the families that really get me. And when those families can no longer even afford a sleep crate, well, that's just my favorite part of the job. Ich brauche Zugriff auf Nesher Osmani Sleep Crate. You have the proper authorization code, and I'll let you into any place you like. I might even throw in a thank you. You look like the type that might appreciate it. Soll das ein Kompliment sein? More of an observation. Wo gehst du hin? Not much to do around here except clean up after people that have partied too hard and drink. Don't get much of a chance to talk to the respectable type. Der Code lautet Alpha 3 Kilo 4. I got it. And authentication is all green. Look for C153. Before you go, I'm going out on a limb here and assuming your account's more flush than my usual clientele.
I've got some evicted crates set up to go to the dump. Might be full of weak old chasm bass, or it could have the original Miguel Rafael Bailamos. Only one way to find out. Wie meinst du das mit Bailamos? A brilliant piece of art. It celebrates when the colonists first broke ground on Polvo. The vids make it look stunning. All done in charcoal from the embers of their first fire. Well, so the story goes. Nice to be able to use my art history degree for once. Pro tip, when your parents say there ain't no use for a degree, they aren't lying. Okay, das heißt, wir können jetzt eine Crate kaufen, beziehungsweise den Inhalt einer Crate. Und was da drin ist, können wir halt behalten. Kann halt sich halt lohnen, kann aber halt sich auch nicht lohnen. Aber ich frage mich, warum sollte sich das lohnen, wenn Leute in diesen Dingern wohnen, die nichts haben? Aber hey, wir machen's mal. Unit C203 is now keyed to you. Best of luck. Okay, 203. Ah! 203. Ich wusste es. Es ist kompletter Scam. Es ist kompletter Scam, Alter. Es ist kompletter Scam. Hier sind 2 Rollen Toilettenpapier drin. Ein leeres Pharma-Kit. Und eine scheiß Kaffeetasse, Alter. Können wir noch eine? Sleep crates for rent. It's tight, but it's home. Ja, komm, wir versuchen es nochmal. And now we have a 107. I swear it smells in there. So, good luck with that. By the way, that's the last one. Pleasure doing business with you. I got loads of crates for rent. For next time. Okay. Alles klar. Nie wieder. Das reicht. Und das. Lagerhaus 01. Weil Lagerhaus 03 schon so krass war, können wir jetzt in Lagerhaus 01. Und hier geht's richtig ab. Guckt euch an, Alter, wie krass das hier abgeht. Boah, Sü, Digga. Boah, hier ist richtig was los. Krass. Wahrscheinlich wird das irgendwie missionsmäßig interessant sein. Könnte ich mir vorstellen. Plaza, Madame Sauvage. Oh Gott, Alter, das ist ja noch schäbiger als das Ding. Uff. Haben wir hier sonst noch irgendwas? Lagerhaus 04. Psy, da ist jetzt krass. Hey, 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 hier ist schon mal eine Extratür, ne? Das hatten die anderen bisher noch nicht. Hier gibt es ja tatsächlich Sachen. Leck mir doch den Hoden. Nun.
1. Gut, vieles hier jetzt ja aber auch nicht. Naja. Aber war zumindest schon mal mehr als in Lagerhaus 1 und in Lagerhaus 3. Muss man ja auch mal sagen. Schöne Aussicht habt ihr hier. Geht's dahin? Lass mich raten. Lagerhaus 2. Nix Wohnung. What the fuck ist nix? Ich glaube, der weiß nix. Okay, vieles hier ja nicht. Wo war der Aufzug? Da ist der Aufzug. Ich würde gerne einmal Unterstadt. Oh, lol. Okay. Ich sehe, wo der Begriff herkommt. Jo, was ist das denn für ein Fisch? Boah, hier muss es halt auch dezent nach Fisch stinken, ne? Save it for someone who gives a damn. Off-World Eats. Don't be squeamish. It's fun to try something new. Weiß ich Hey nicht. there. Welcome to Off-World Eats. Feel like taking your taste buds on a trip around the settled systems? Off-World Eats ist ein interessanter Name für ein Restaurant. Wow, thank you very much. My husband Lee and I have spent years sourcing the most interesting foods from other worlds. You can't find this type of cuisine anywhere else in Neon. We're very proud of our specialty menu. Und wer ist dein Mann? Lee Leonard. We've been together for almost 5 years. Couldn't have gotten this restaurant open without him. Wenn euer Geschäft so einzigartig ist, muss es ja guten Umsatz machen. Es ist schön, dass ihr Besuchern so ein Stück Heimat bietet. Ja. Visitors and transplants. That was the idea anyway. Turns out that our little niece has also created our biggest hurdle. In order for this business to work, we need an ever-evolving menu. To do that, we need to constantly source ingredients from across the settled systems. Ever since we sold our ship, it's been difficult. Und warum habt ihr euer Schiff verkauft? When we first arrived, we needed every credit we had to open the restaurant. We kept the ship, but our pockets were empty. Then the bills started piling up, and we had to shift from paying for jump fuel to just keeping the doors open. After a while, it was obvious that keeping a ship we can't even afford to operate was a waste of money. So we sold it. Ja, vielleicht könnt ihr über einen Lieferanten importieren. That's how we're operating right now. It's terribly expensive. Ella, Tora, you're not here to listen to my life story. You're here to eat. Well, let me stop talking so you can take a look at the menu and dig in. So, what will it be? Würdest du mir mehr über deinen Mann Lee erzählen? Not at all. We met on a Trident Starlines cruise around 8 years ago. I was a trained chef, and he was a nutritionist at euch. So we had a lot in common. We dated for a while, fell in love, and married only a year later. That's when we decided to pool our money and open this restaurant. Warum habt ihr so ein exotisches Geschäft in der Unterstand von Neon aufgemacht? It's not by choice. I can promise you that. The amount of money required to maintain a business around here is utterly ridiculous. It's borderline criminal. This space in the underbelly is literally all we can afford. It frustrates me to no end that we can't aim higher. But you know what?
all that really matters is that we have a solid roof over our heads, and people seem to enjoy what we've brought to Neon. Will ich jetzt wirklich auf Zutatensuche gehen? Forgetful or hungry? That would be so helpful. Thank you. What I need are any sort of exotic organic ingredients harvested from creatures or plants. Was geht denn als exotisch? It's actually simpler than it sounds. If you've never seen it before and you aren't horrified to eat it, then bring it to us. If it's edible, I can make a dish out of it. Warum soll ich jetzt nochmal fragen, wer sein Mann ist? Ah, Agapimo. Lee Leonard. We've been together for almost 5 years. Ja. We met on a Trident Starlines cruise and have been in love ever since. Ja, ich hoffe, ich reise häufig, also Excellent. mal gucken. Oh, there's one important thing you should keep in mind. Be careful when you're collecting. It's not worth getting hurt trying to harvest ingredients from a particularly hostile life form. Bist du an diesen organischen Zutaten für dein Restaurant interessiert? Oh, I think I smell a new special for next month's menu. I'll take it. 6 Polymerverkauf. Er will Polymer in... Nein. Remember us next time you're craving a good meal. Das habe ich mir ja extra gekauft, damit ich daraus We're running low on some supplies. Yeah, and you're gonna love this. damit ich damit craften kann. But it's being held by Insect as a suspicious shipment. Are you kidding me? How can a bunch of plates and napkins be considered suspicious? Because I refuse to pay Dexler and his cronies the fee to expedite the shipment's release. They're gouging us again. Just pay it. We need those supplies or we're going to have to start serving food in paper cups. Because that's almost all we have left. Good to see you. Ja, hi. Well, if you like our food, you might want to buy some extra takeout meals before you leave. Yeah, at this rate, we're probably not going to be here much longer. Uff. Das ist deprimierend. Yeah, sorry. I guess I tend to overstate things a bit. Cosmo says I need to stop being such a pessimist, but I mean, I can't help it. Administrator Bayou's crushing everyone's hopes and dreams in this city. He's making it really difficult for honest people to earn a living. Inwiefern macht Bayou es schwer, einen Lebensunterhalt? Ja, wegen Schutzgeld und Tax rate hikes, exorbitant fees for the most minor conveniences, overpriced rent. It's a bottomless pit. It's getting so bad, I don't know how anyone can possibly afford to start a new business these days. Jemand sollte etwas gegen Bayou unternehmen. Believe me, people have tried, and some were even killed for their trouble. Ja, das doch. Bayou's proven time and time again that he's completely untouchable. Oh, it's maddeningly frustrating to watch what he's done to this city. Look, I could go on and on about Bayou, but you clearly came down here to eat, so I shouldn't monopolize your time. Cosmo should have plenty of meals ready to serve, if you're hungry. God knows I've lost my appetite. Würdest du mir mehr über Kosmos erzählen? Oh, so you want me to embarrass myself, eh? Okay. Cosmos and I met around 8 years ago on a Starliner tour of the Sol system. And when I say met, I mean we literally bumped into each other. Anyway, we were both part of the food industry, so we hit it off immediately. And after that, we dated for about a year. Within 2 years, we got married and opened our new business, right at this very spot.
Phew. I can't believe how much time has passed. Wie viel trägst du denn zur Speisekarte bei? Cosmos is the trained chef around here. No one knows their way around a kitchen better. I try to follow the latest trends and keep an eye on what's selling and what isn't. Not an easy job when you're catering to interplanetary visitors. I also handle the books and adjust the menu, which is completely driven by whatever ingredients we have on hand. Basically, I let Cosmos act like a mad scientist in the kitchen while I keep the lights on. Neither of us could make this business work without the other. Okay. If you're looking for a place again, just follow the delicious smell. Weiß ich nicht. Quick Shop. It would be nice if it would stop raining. Warte mal, mit dir sollte ich, glaube ich, mal sprechen. Catherine. Hello. Sarah? I'm sorry if I sound rude, but would you mind coming back later? We're actually closed right now. I just forget to pull down the shutters. Das ist natürlich mies. Ich hoffe, es ist nichts Schlimmes passiert. Wopsi, hey. Na, wie lief das Match? Everything good? I'm afraid so, but I don't really want to talk about it right now. Perhaps another time, when I'm feeling up to it. Ich nehme an, du wirst deine Meinung nicht an. I'm afraid not, but come back tomorrow and perhaps I'll be strong enough to speak to you. Right now, I can't. Ich will nicht morgen wiederkommen, du kannst mich bald. So. Is there a type of weapon combat tech won't make? Ach, Schnauze. Ja, ich werde mal neu installieren und ich hoffe, dass das dann... Ich werde dann morgen mal gucken, dass es dann morgen hoffentlich läuft. Richtige Tasche und merke schon ein bisschen gleich haben. Ah, okay. Da ist noch eins gespielt. Okay. Ja, ich glaube, ich werde morgen noch mal reinschnuppern. Unzugänglich. Miese Nudel. Kundendienstcomputer. Firmenphilosophie. Generdyne hat es sich zur Aufgabe gemacht, ganz Neon mit sicherer und zuverlässiger Energie zu versorgen. Von Privatverbrauchern bis hin zu großen Industriekunden behandeln wir jeden mit dem verdienten Respekt. Wir bieten sichere, zuverlässige und günstige Elektrizität, beachten dabei die absolut höchsten Verhaltensnormen, arbeiten seriös und bleiben sowohl unserer Gemeinschaft als auch der Umwelt verpflichtet. Generdyne strebt stets Spitzenleistungen und Innovationen an, um unseren Kunden bessere Dienste bieten zu können. Unsere Werte sind Teil unserer täglichen Arbeit und unseres Versprechens in Neon. Ach du Scheiße. Guten Morgen. Wir brauchen mehr Strom für die neuen Leuchten in der Lounge. Die Leistung muss auf ungefähr 40 Kilowattstunden pro Quadratmeter hochgefahren werden. Ich bin jetzt schon zum zweiten Mal hier und stelle einen Antrag. Trotzdem sind wir noch immer bei 35. Wenn ihr den Boss nicht sauer machen wollt, würde ich das erledigen. Und zwar sofort. Status geklärt. Cosmos Barkers. Ich fordere euch hiermit auf, unsere Preise zu prüfen. Was eure Firma verlangt, ist einfach nur absurd. Offworld Eats ist kein Konzern wie Ryojin oder Xenofresh. Derzeit kommen wir gerade so über die Runden. Und jetzt wollt ihr auch noch die Preise erhöhen? Das ist doch Irrsinn. Ich verlange, dass ihr jemanden in unseren Laden schickt, der was gegen dieses Problems unternehmen kann. Status in den Akten archiviert. Tom Cleason. Euer blöder Verteilerkasten an meinem Sleepcrate ist durchgesport und hat das Ding in Brand gesetzt. Es ist mein ganzer Besitz in Rauch aufgegangen. Ich erwarte eine vollständige Entschädigung, sonst geht die Sache direkt an den Verwalter bei. Die Akten abgelehnt. Also du musst schon in so einem Pisskasten schlafen. Kunden Starchild. Verdammt, was ist dieser Computer cool? So hell. Ob ich mit dem Ding auch die Zukunft voraussagen kann? Heilige Scheiße!
Ich bin sowas von breit. Davon brauche ich noch mehr. In den Akten zur Löschung vorgesehen. Alles klar. Keine Beschwerde? Oh, ich kann keine Beschwerde. If you have any questions, please, don't hesitate to ask. Ja, hi. Hello. Welcome to Generdyne. Can I help you with something in particular? Ich habe keine Ahnung. Was genau ist das hier für eine Anlage? This is Generdyne's power facility. We're the only utility authorized to provide power for Neon. All of the electricity collected by our conduction grid is sent here, processed, stored, and then parceled out based on the city's needs. Mhm. Was hat es mit der ganzen Security auf sich? Well, our conduction grid technology, as well as all of the other experimentation being performed here, is proprietary. I'm sure many of our competitors would relish the opportunity to get through these doors behind me. I'm sure you understand. Mhm. Ja, nee, ich habe keine Beschwerde. Oh, certainly. Have a wonderful day. Wer hat denn bei Generdyne das Sagen? Chief Technician Brayson Bayou is in charge of this power Ah, facility. ja, Bayou. If you have any questions about our corporate structure, you'll have to speak to the current office manager in the trade tower. Was kannst du mir über Brayson Bayou sagen? Apart from the fact that he's Administrator Benjamin Bayou's brother, all I am authorized to tell you is that he's our chief technician. Da steckt sicher noch mehr dahinter. Why would I risk my job telling you? Weil du mich magst. Am Ende willst du es mir doch erzählen. Warum sparst du dir nicht die Zeit und machst es gleich? I don't have time for this. Nein, natürlich nicht. Schadet doch nicht. Also komm. I hope I can trust you. Ja, natürlich. According to the techs working closest to Brayson, he's in over his head. In fact, they suspect he doesn't know a thing about electrical engineering. Now, we all know how he got the job. I mean, his big brother, Benjamin, pretty much runs the entire city. What I don't understand is why he put someone with no experience in charge. It's almost as if he's running the company into the ground. To be honest, I feel bad for Brayson. He's actually a really nice guy. I hate to see bad things happening to him. Darf ich in die Anlage gehen? Unfortunately, only Generdyne employees are allowed beyond the reception area. Was will denn der Roboter da Any rechts? unauthorized individuals will be subject to the use of deadly force by our security team. I Hey. apologize if that sounds ominous, but they require I state that to anyone that requests entry. It's policy. I'm sure you understand. Natürlich. Okay. Hope to see you again soon. Aber da werden wir uns bestimmt noch irgendwie Zugang verschaffen. Da bin ich mir sicher. Die pflanzt mich. Ja, dann pflanz dich mal. Wo geht's denn hier hin? Ah, es gibt doch Wege, die nach oben führen, also dann. Outfit schlecht Wetter. Okay, okay, okay. Ah, schade. Got a problem? Nö. Du vielleicht? Try Hallo. some trawl? Welcome to Xeno Fresh Seafood. Would you like to try some trawl? Was ist Troll? Ah, trawl is an extruded polypaste blend made from premium organic seafood caught only a few hundred meters from our location. It's healthy, tasty,
delicious and served in a convenient disposable applicator tube. Ich sag's, wie es ist, das klingt widerlich. Please refrain from insulting Xenofresh products while you're on the premise. While you're in the store. If you wish to register a complaint, please fill out one of our comment slates and submit it to our corporate office. Gib mir eine Kommentar. Nein. Nein, ich möchte auch nicht mit dem Manager reden. Nein, alles gut. Yeah, bye, I guess. Ja, glaube ich auch. Lief schon mal Besseres. You're not allowed here. Oh, it smells horrible down here. Oh, how can these workers stand the smell of rotten fish and goodness knows what else? Ich weiß es auch nicht selber. Die sind alle durchgeknallt. Wobei, die haben wahrscheinlich einfach alle keine andere Wahl. Lass mich raten, hier darf ich auch nicht rein. Okay. Na, vielleicht ist das noch später was für eine Mission. Dann gehen wir mal erstmal wieder auf. Oh, schön. Sarah hat's eilig. My mother wanted me to be a doctor. Ja, wenn das so ist. Gut, und dann würde ich sagen, kommen wir für hier auch erstmal wieder zum Ende. Das war jetzt nur eine 1-Stunden-Session für mich, weil er halt CS davor nicht wollte. Ja, also, liebe Leute auf YouTube, ich hoffe, es hat euch gefallen. Für euch geht es morgen ganz normal weiter. Haut rein!